Сәлем. Мен бір деңеден құр қалдым ба? О, көңіл көтеруді бастайық. Тоқты жарды, қос қашықтар. Келеді не қара көздерінен. Нұр ойнап сезімдер ұттай жанды. Махаббат, қос қашық топ жарып. Twilight, сен болмасаң, осының бәрі болмас еді. Қарындасым, сені жақсы көрем. Мен де сені жақсы көрем, МДЖБ. Кеттік пе? О, ұмытып кете жаздадым. О, бұл мені кә? Нағыз елену тойы деген осы. Солай ма? Менің бойдақтар кешіне не әзірлегенімді білмейсіңдер ғой. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталған. 2020 жыл.